motherfuckers must be really confused about who I am and who the fuck you are. You motherfuckers must be really confused about who I am and who the fuck you are. You motherfuckers, mooy yéen gars yi must be really confused. Dangeen war a jaawale confused mooy jaawale about who I am man maay kan and who the fuck you are ak yéenay kan. Dangeen war a jaawale man maay kan ak yéenay kan ndax man policier la. Juste pour wax ne man duma ko ñuy kar quoi ko ñu bloqué. Hey, let him through, man. He good. Let him through, man. He good. Let him through, man. He good. Let him through. Mooy bàyyi ko mu jàll. He good mooy amul problème quoi mooy waa ji du fi indi benn problème. He good amul danger. No, I would offer you your own jacket, detective, but... No, I would offer your own jacket, detective, but... You know, xam nga, I would offer mooy may bëgg naa la may your own mooy sa bosan jacket. Your own jacket mooy bëgg naa la may sa jacket bopp, detective, but waaye... This must be the only one in the world right here, man. The world is better for it. This must be the only one in the world right here, man. The world is better for it. This must be the only one in the world. The only one in the world right here, man. The world is better for it. This mooy bii must be the only one. Must be ma war a nekk. The only one mooy code seulement. The only one in the world right here, man. Bëgg naa la may sa jacket bopp mais àdduna bi am daj jacket bi rek moo fi am te benn la maa ko am. Ki ne ko the world is better for it. Jacket police moo tax àdduna bi gën a baax. About 20. He was one of yours. About 20, he was one of yours. About 20 mooy ci Buck 20 laa ñëw pour waxtaan ci yow quoi. He was one of yours mooy ci yow la bokkoon quoi kenn doon ci sa gars yi. One of mine. I mean, he was a friend. Yeah. 20 was one of mine, man. It's a piece of my nigga Buck. Well, if by one of mine, you mean he was a friend? Yeah, Buck 20 was one of mine, man. Rest in peace to my nigga Buck. Well, if by one of mine, bu dee ci man la bokkoon, you mean da nga bëgg a wax he was a friend, sama xarit la woon. Yeah, Buck 20 was one of mine, man. One of mine. Buck 20 was one of mine, man. Ba si man la bokkoon. Rest in peace to my nigga Buck. Comme niñ koy waxee rest in peace mooy rip, repose en paix, dalul ak jàmm. Can't have no more bodies dropping up here, nigga. Especially kids. You need to talk to your girl Rock, man. I can't have no more bodies dropping up in here, Nick. Especially kids. You need to talk to your girl Rock. I can't have no more bodies dropping up in here. Mënuma bàyyi yeneen rayante di am quoi. I can't have no more bodies mooy ay yaram quoi. Dropping up in here mooy ñi daanu mooy ay nit ñu rey ñi daanu. Mënuma bàyyi ay rayante di fi amaan Nick. Especially kids mooy rawatina xale yi kids mooy xale yi. Mu ne ko you need to talk to your girl Rock. You need mooy da nga soxla wala da nga war a you need to talk to your girl. Talk mooy waxtaana. To your girl Rock tudd Rock yaay booy bi quoi bi rey Buck 20. You step away from the fucking boys' choir, crack. Hold this. Still a little tight in the chest, Frank. Can we step away from the fucking boys' crack? Yeah, hold this. It's a little tight in the chest, right? Can we? Mooy ndax mën nañ quoi laajte mooy laajte. Can we step away? Step away mooy sorry from the fucking boys' cry of crack. Ndax mën nañ sorry sa boy di la jaal drogue. Cry of crack. Cry mooy mbooloo mooy gars yi taxaw quoi. Crack mooy cocaïne wala drogue. Yo, hold this mooy teel lii. Hold this. It's still ba tey le tight mooy dafa xaw a xat in the chest ci dënn bi. Mooy jaget bi dënn bi dafa xat ba tey. Look, Nate. You and I, we both know one of the worst things ever happened to Southside was Raquel Thomas taking over for High Post. Look, Nick, you and I,
We both know one of the worst things that ever happened to Southside, Raquel taking over for her post. Look Nick, mooy déglu Nick ma wax la, you and I man ak yow, we both mooy ñu ñaar ñëpp, we both know, ñu ñaar ñëpp xam nañ ne one of the worst thing that ever happened, one of the worst thing mooy li gën a yées benn ci mbir yi gën a yéeme wala yi gën a garaaw that ever happened bi mës a xew to Southside ci Southside mooy is Raquel taking over for her post, taking over mooy remplacer for her post. ñu ñaar ñëpp xam nañ ne li gën a garaaw daal erreur bi gën a rëy bi am Southside mooy Raquel lim remplacer her post ci business am quoi. There's rules, and she either don't know them or she don't give a fuck. There's rules. She either don't know or she don't give a fuck. There's rules mooy dafa am ay règles quoi, business bi dafa am ay règles. She either soit mooy mën naam she don't know xamul règles yooyu or wala she don't give a fuck wala faalewul règles yooyu quoi yi nga xam nañ ko respecté yi business bi. Only one king can rule the kingdom, nigga. One king, one code, one crew. Betting on you. Only one king can rule the kingdom, Nick. One king, one code, one crew. I'm betting on you. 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 Only one king mooy benn buur kese, only one mooy kese only one king benn buur kese kenn rule kenn mooy mën rule mooy diriger the kingdom mooy dëkk bi. Nick mooy kuwaaji one king mooy benn buur, one code benn code, one crew ak benn équipe. I'm betting on you mooy ci loolu ci laa ko yaakaar quoi, I'm betting on you. Betting on you. Smart money, detective. Smart money. A smart money detective, smart money. A smart money mooy loolu dina am li nga wax nii li nga yaakaar ci man ni dina am. You make sure ain't no more bodies. I'm gonna make sure you sitting on that throne. You make sure that ain't no more bodies. I'ma make sure you're sitting on that throne. You make sure that ain't no more bodies. I'ma make sure you sitting on that throne. You sitting on that throne. Non that throne, non that throne. You make sure mooy boo fexe that ain't no more bodies boo fexe ba reyante du amaat mooy kenn du dee. I'ma make sure dinaa fexe that daal you sitting nga toog on that throne ci throne bi. lii mooy trône mooy fi buur yi di toog li mu bëgg wax mooy boo fexee ba ay rent du fi amaat dinaa def sama kem kattan nga nekk jaaykat dorog bi gën a mag ci dëkk bi. Yep, I'm a bounce fellas. Let's call it a night. Happy New Year, by the way. More money, more success. Keep growing, keep doing what you're doing better. Hey, if you're going through some tough situations or whatever the case may be, might I go with it in the year. Peace out. Thanks. This is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back. Moving on till I get it all.